Sisimiuni pisartunut isiginnaarluarina. TV-kkut isiginnaagassami matumani Sisimiuni pisartut assigiinngitsut takusinnaavatit, tassaasut paasissutissat aliikkutat tusarnaagassallu. Sammissavagut sisorartartut peqatigiiffiata aningaasanik katersuiniartarnera pillugu paasisassarsiorneq. Inatsisartuni ilaasortat innuttaasunik ataatsimiisitsinerannut paasisassarsiorneq kiisalu piginneqatigiilluni nunaqarfimmi tunitsivimmik ingerlatsineq. Jeg må hellere sige goddag. Kisianni aamma ilassillu. Akunniliuttarumaarput taalliortut taalliaat. Kiisalu naggataatigut erinarsortartumik Tunumeersumik tusarnaarumaarpugut. Ukiarmi novembari qiteqqusimalersoq kulturip ullui Taseralimmi ulluni marlunni ingerlanneqarput. Nunatsinni kulturip malunnartinneqarnissaanut Namminersornerullutik Oqartussat aningaasaliissutaat atorlugit. Tusarnaartitsinerit ilaanni Taseraliup pisortaa Juaaka Lyberth erinarsorluni guitarerlunilu tusarnaartitsinermini nunatsinni taalliortut ilaasa taalliaannik atuaavoq. Qungujullutik saakkimma taali. Qungujullutik saakkimma taali qilanaarlunga utaqqisarpunga qungujunnera artorlugu aali. Qaali attorlagit, qaali kunissorlagit, qaali pakkullagit, qaali neriinnarlagit, qungujullutik saakkimma taali. Peqatigiiffimmik ingerlatsisut sammilaariartigit. SSPR-pattartut sisoraatinik oqilaniuttartut peqatigiiffigaat Eqeersimaartoq. Peqatigiiffiup aningaasaqarniarnera peqatigiiffiit allat assigalugit pisariaqartorujussuuvoq, suliniutillu akissaqarfigalugit ingerlatsissagaanni aningaasanik katersuiniartarnissaq pisariaqartarluni. Februarip arfineq-aappaani SSPR-pattartut Sisimiut katersortarfianni aningaasanik katersuiniarput eqquiniaasitsillutik, pinnguartitsillutik aammalu najoqqagassanik tamulugassanillu tuniniaallutik. Ullutsinni peqatigiiffiit aningaasannanniaraangamik amerlasuutigut bingortitsineq aningaasannanniutigisarpaat. SSPR-pattartulli bingortitsineriinnaanngitsumik katersuiniartarput. Pingaarnerutittarpoq pissutigalugu siulersuisuusartut isumaqaramik sisorarnikkut soorunami susassaqartitsineq meeqqat imaattornissaat qanoq pinaveersaartitsinermut atatillugu suliaqarneq taava aamma una aningaasannanniarnermi aamma taanna pingaartittorujussuuarput aamma meeqqat aamma tassani aamma salliullugit susassaqartinnissaat. Soorunami immaqa suliarisartakkagut taakkua assigiinnerup kisianni massakkut nutaartaqarput malunnartumik aamma alutorisorujussuugaat assilisattaqattaarluni una nutaaq alutorineqartorujussuuvoq. Aningaasalli uku qanoq amerlatigisut uali ataaseq atorlugu taamatut katersuiniarnermi isertinneqarsinnaasut illoqarfik Sisimiut 5000 sinnerlugit inulik eqqarsaatigalugu. Aningaasartuutit peernagit ilimagaara ullumikkut immaqa 30.000 eqqaani isertissimassavagut taava aningaasartuutigaagut eqqugassanut 6.000 missaani taava tassami pigereerikkagut ilanngunneq qanittumi pisigut 6.000 nalinganut taavalu matuma atornera 1500-ni akeqarpoq taavalu annikitsualuit soorlu kioskimi ima cafémi nioqqutigisatsinnut taavalu atortussaaluit annikitsualuit immaqa katillugit 10.000 missaani aningaasartuutigaagut taava immaqa 30.000 isertissimassagutsigit taava 20.000 sinneqartoorutaassapput. Aningaasat katersorneqartut atorfissaaleqinavianngillat, peqatigiiffimmi illuuteqarpoq, peqatigiiffiullu ilaasortai unammisartut nunatsinni pissartanngorniunnermut peqataasussaapput. Tassa massakkut peqatigiiffik angisuumik illuutitaarnikuuvoq, taavalu saniatigut aamma puissaasarfiup aamma ingerlanera sulaaq innaallagiaq allallu atortorissaarutissaat aningaasartuutigisarpagut tassani pingaarneq. Taava massakkut pingaarnerpaatillugu katersuiniarpugut Maniitsumi unammersuarnermut peqataanissatsinnut angalanissatsinnut akissaqarnissarput taanna anguniarlugu massakkut katersivugut. Ukiuni makkunani ilami ukiorpassuanngortuni aningaasanik katersuiniartarnerit bingortitsinikkut ingerlanneqarnerusarput. Bingortitsinerunngitsumilli katersuiniaraanni isertitassatigut qanoq ippa? Tassa ajunngitsorujussuuvoq, soorunami assigiinngitsutigut eqqarsartarpugut aamma soorunami ukua eqquassat pisiassagut sapinngisamik akikinnerpaaffianut inissinniartarpagut aamma isumaqarpugut taanna ingerlatiinnassallutigu suli soqutigineqarmat soorunami nutaanik aamma eqqarsartuaannartariaqassaagut soorlu ila taakkuinnaappata aamma illoqarfimmiut qatsuttussaagamikkit taava nutaanik eqqarsarluta ingerlatisariaqassaagut. Siorna malunnartumik 2008-mi taanna havnefesteqanngitsoornera peqatigiiffitta aningaasaqarneranut malugingaatsiarpara pissutigalugu taakkua annertuumik isertitsiffigisaratsigit. Kisianni neriuppugut periarfissat allat aamma takkukkumaartut taamatut illoqarfimmi aamma ingerlatsinissaq. Aamma soorunami nammineerluta aamma peqatigiiffittut ujaasissaagut taamatut ingerlatassatsinnik. Nunatsinni peqatigiiffippassuaqarpoq, tamakkulu ingerlalluarniarunik aningaasat atorfissaqartittuartussaavaat. Bingortitsinerinnaanngitsumilli ingerlatsissagaanni, assersuutigalugu SSP arpattartut iliuuserisaattut katersuiniassagaanni, ilisimasariaqakkat piareersaasarnerillu allanit qanoq ilinniarfigineqarsinnaappat? Isumaqarpunga soorlu timersoqatigiiffik taavalu immaqa meeqqanik ukinik sullissaqarnerusut eqqarsaatigalugu immaqa isumaqarpunga ilinniarfigisinnaagaat ugguuna ila soorunami aningaasat taakku isertinnissaat pingaaruteqarput kisianni aamma peqatigiiffimmi ilaasortat ataatsimoorlutik suliaqarnissaat aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq taamaalilluni ila sungiusaqatigiinnermut soorlu timersuuterpugut inuit ataasiakkaarluni unammissutaasarpoq. Taava kisianni taassuma ataatigut pingaaruteqarluinnarpoq ataatsimoorluni suliaqaqatigiinneq soorlu ullumikkut malunnartorujussuuvoq aasiit immitsinnut qanittuararsuanngorpugut, immitsinnut sammilaarluta, aliikkutarilaarluta, illaqattaalaarluta, taamaalilluta ila peqatigiiffittut malunnartumik aasiit aqagu soorlu sungiusalerutta, unammilerutta, malunnartumik ataatsimoorneq qiimanerulluta ingerlatissavarput. Taanna sunniuteqartartorujussuuvoq peqatigiiffinnut ila peqatigiiffiit ilai soorlu ikiortissamik ajornartorsiuteqartartorujussuupput. Aamma uagut miserratigissanngilarput aamma siornatigut immaqa aamma taanna malugisimavaa kisianni malunnarsiartorpoq peqatigiiffitsinni ataatsimoorneq taanna nuannarineqaleriartortorujussuaq taama ila soorlu ikiortissarsiorpunga e-mailikkut ilaasortat allaffigaakka allamik qisuariaqqinngilanga taava naatsorsuutigiinnarpara ullumikkut katersuiniarnissatsinni takkussuutissasut aamma taamaappoq ila annertuumik oqaloqatigisariaqanngillat, ila sianerfigisariaqanngillalluni taava tassa nalunngilaat takkuttussaallutik aamma nalunngilaat peqataagunik ila nuannersunik peqataassallutik qujanartumik tassa taamaalinikuuvoq taama tassuunakkut peqatigiiffimmut pingaarutaa erserpoq ila ataatsimut nuannisaqatigiinnissaq tassani. Taamaalilluni suliassanut aamma suliassanut oqimaannerusunik imaattoq suliaqarnissamut aamma kajuminnarnerulertarpoq taavalu aamma katersoruminarnerulertarluni peqatigiiffiup ilaasortaa taama. Hans Lars, qujanaq sulilluarisi. Qujanaq ilissilu. Tassa qallunaatut kalaallisullu allassimamagut qallunaatuua tassaniivertoq kalaallisuua Nikolaj. Naapinneq. Hov, der kommer Nikolaj. Arraa, niuertoq aggerpoq. Jeg må hellere sige goddag. Kisianni aamma ilassillugu. Det er så synd for ham. Nallinnaqaaq. Han er nemlig arbejdsløs. Inuk taama ulapitsigisoq. Hvor må det være deprimerende, ila ajornartoq. Bare drysser ned, bare drysser rundt. Piffissamut inussiaataalluni. Det er godt, at jeg har et godt arbejde. Ila qujanaqaaq uanga suliffeqannginnama. Goddag, Nikolaj. Hvordan har du det? Goddag, niuertoq. Ajunngilatit? Tak, jeg har det fint. Uanga aamma ajunngilanga. Ja, ja, den er god med dig. Taraja. Politikerinik innuttaasunik ataatsimiisitsisunik sammisaqalaassaagut. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut ilaasortaatitaat Ane Hansen aamma Agathe Fontain sapaataagaa februaarip arfineq-pingajuani Sisimiut Katersortarfiani innuttaasunik ataatsimiisitsigamik inukitsunnguuvoq. Tamanna uterfigeqqissavarput. Politikerit ataatsimiisitsinerminni marlunnik qulequtaqaramik nunatsinni aalisarnermik inuussutissarsiuteqarneq kiisalu ullutsinni ilaqutariit inuuniarnikkut atugaat saqqummiuppaat oqallisigisitillugillu. Immaqa tusareerunnarsivat aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup nunatsinni aalisarnerup siunissami qanoq ingerlanneqarsinnaaneranik oqallisissiaa saqqummiunneqareersoq aammalu oqallisaangaatsiartoq. Politikerillu uku ataatsimiisitsigamik aalisarnerup killiffia siunissaalu innuttaasullu oqaluuseraat nunatsinnimi aalisarneq pillugu inatsisissami Inatsisartut suliaqartussaapput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaata ilaatigut oqariartuutigaa nunatsinni aalisarneq akilersinnaasumik ingerlassappat aalisartut ikilisariaqartut tupinnanngitsumik aalisartorpassuit akuersaaruminaatsitaannik. Oqaatigerusuppara, soqutigineqarmat siunissaq eqqarsaatigalugu, aasartut piniartut ajornannginnerusumik aasarnermut isersinnaanissaa aamma avataasiortunut. Ullumikkut aasarnermut inatsit tunngavigalugu ineriartorneq uunga ingerlavoq, allaat inuusuttut minnerpaamik immaqa 5 millioniuteqanngikkunik avataani aasarnermut pulasinnaanani. Taannalu attanneqarsinnaanngilaq oqaraanni siunissami aamma aalisartoqartuaannassasoq. Ataatsimiisitsinermi qulequtarineqartup aapparaa ilaqutariit atugaannut tunngasut. Ullunilu tamakkunani nunatsinni meeqqat kaattunik taagorlugu oqallinneq uummarissimaarpoq. Ullut tamarluinnangajaasa nutaarsiassani sammineqartarlutik. Innuttaasullu ataatsimiisinneqartut oqaluuserisat tamakku uummarissumik ilaatigullu kissaammersimaartumik oqallisigivaat. Soorunami tupinnanngitsumik aamma tikinneqarpoq ullumikkut aamma eqqartorneqartorujussuaq, ilaqutariit akornanni ila meeqqat atugarliornerit aningaasassaaleqineq ilaqutariit iluanni, tamakku eqqartorneqarput assullu, qanoq saqqummiuteqquneqarluni assut piffissap ilaanni, tassami pisariaqartitsigut kikkuuppat qanorlu ilillugu nassaarineqassapput. Qularnanngitsumik ila immaqa tamakku pisariaqartitsinerpaat nipeqanngivillutik immaqa pisariaqartitsinnginnerni pitunerugami. Meeqqanik kaattoqartassanngippat iliuusissat erseqqissut innuttaasut politikerinut piumasaraat. Ersarissaqquneqarpoq kikkunuku pisariaqartitsivissut, qanoruna pisoqaraangat pisariaqartitsivittoqartartoq. Tassuunakkut aamma ikiorsiissutit qanoq ittuunerat taavalu ukuusut akunnattumik isertitallit, tassaammata tapiissutinik assigiinngitsunik pissarsisinnaanngitsut taakkulu tamaviaarnerpaallutik inuuniartut. Innuttaasut politikerinut tusarnaariartut ikippallaarnerat uterfigeqqilaariartigu. Inuit ikittunnguit najuunnerat takkussimasoq ilaata Ulloriaq Olsenip maluginiaramiuk kissaatiginartinnerusimagaluarpaa amerlanerusut takkussimanissaat. Tassa soorunami iseqqaarama, imaarlu aalisartorpassuit maanissasut piniartut. Taamaammat tusarnaariartuusunga apeqquteqariartuusungalu apeqqutit saqqummiunneqartut apeqquteqarnissarlu eqqarsaatigalugit oqallinneq pilertarmat kikkut najuuttut taama tusarnaalersinniarsimmat taamaalillutik. Politikerit ataatsimiisitsinerini innuttaasut peqataalluartassappata Ulloriaq isumaqarpoq sumiiffigisami peqatigiiffiit, suliniaqatigiiffiit, soqutigisaqaqatigiilluunniit politikerinit suleqatigineqarlutik ataatsimiinnernik aaqqissueqataasarsinnaagaluartut. Taamaalillutik aggertut apeqquteqartussatut amerlanerullutik saqqummernerussagaluarput aammalu taamaalillutik tassuunakkut peqatigiiffilerinerup allatigut siunissami suleqataasinnaanikkut angutassat anguneqarsinnaassagaluarmat. Februar aallartisimalereersoq KNR Radiokkut aallakaatitat ilaanni qinersisartut ilaata Steen Egede Hegelundip oqariartuutigaa inuiaqatigiit pillugit oqallinnermi politikerit allalluunniit nuimasut isumaat kisiisa pivallaarnagit innuttaasut isumasiortarlugit oqalliseqataatinneqarnerusariaqartut. Inatsisartunut ilaasortat qanoq isumaqarpat innuttaasut peqataatinneqanngippallaarpaat. Naluara taamatut oqavittoqarsinnaanersoq kisianni Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut pingaartittorujussuugatsigu innuttaasunik attaveqarneq. Taamaattumik Inatsisartut ataatsimiinnissaa sioqqullugu aamma kingoqqullugu sinerissami avissaartuuttarpugut, sapinngisamillu tikinnissinnaasugut tamaasa innuttaasunik ataatsimiititsiffigalugit aammalu peqatigiiffinnik aamma suliffeqarfinni oqaloqatigiinniffigalugit. Pingaartittorujussuarput innuttaasut qanimut suleqatigiinnissaat, taamaattumik ornittuaannarpagut taamatut. Kisianni ukiuni kingullerni unnummut aamma maluginiarpakkattut, innuttaasut katersoruminaattorujussuupput, taamaattumik una aamma innuttaasunik ataatsimiititsineq kisiat pinnagu inuit ataasiakkaat peqatigiiffiit ataasiakkaat suliffeqarfiillu ornittalernikuunngilaat. Inuit amerlanerusut issiavik uku ulikkaarlugit aggersissagaanni qanoruna iliortoqartariaqartoq? Tassa taamaakkusunnartorujussuugaluarpoq, aamma neriunnaraluarpoq amerlanerusut aggersimanissaat, tassami inuit oqaasissaqaqimmata aamma ilumoorpoq inuit immikkoorlugit ittunik, tassami iliuuseqanngikkaanni immaqa tassa taamatut ittarput, taanna misilittagaqarfigivarput kisianni tulliani immaqa kamassaarinermilluunniit qinngasaarinermi imaluunniit oqallissaarummi sakkortuumik saqqummiussilluni taamatut inuit aggertinneqarsinnaassapput. Inuit ikittunnguugaluartut ataatsimiinneq uummaarissumik oqalliffiulluartumillu ingerlanneqartoq malunnarpoq. Aperiniartummi oqaaseqarniartullu piffissaqarluarlutik politikerinik oqalliseqateqarput. Inuit taamatut ikitsigisarneranut pissutsit arlaliusinnaapput soorunami. Imaassinnaavoq innuttaasut tusaaneqannginnermik misigisimalersimanertik pissutigalugu aggernissartik pisariaqartikkunnaarsimagaat, kisianni aamma imaassinnaavoq inuiaqatigiit atukkaminnik naammagisimaarinngittut. Inuit ikittunnguuppata amerlagaluarpata soorlu tusaaniartarnerit taakku pingaartuaannarpoq, taanna misilittagaqarfigivara aamma massakkut unnummut eqqartut imatut oqaloqatigilluarnerput imaqartorujussuuvoq aamma uagut Inatsisartutut qanoq suleriaaseqarnertugut aamma paasitissinnaasaratsigu, imatut oqallaatigalugu suna tamarmi aaqqinneqarneq ajortoq, naalakkersuinik sulineq, Inatsisartuni suli immikkooruteqartoq, ataatsimiititaliani aamma qanoq aalajangiisinnaasut sumiinnersut tamakkua aamma paasitikkusunnartartorujussuupput. Innuttaasut politikerillu ataatsimeeqatigiinneranni apersorneqartunut qujanaq. Qiviarneq inuunermi ippoq, qiviarneq inoqatinni naleqarpoq, qiviarneq nakuussutigaarput tamatta sumiluunniit saqilluta aallartaratta. Siumut qiviartutut ittarpugut nalusatsinnut tassa kisitsisinut, kingumut qiviartaleraagut nalusatsinnut qaangiukkanut. Qiviarneq inatsisit paasinngilaatsit, kamagittarnitit sarsuaannarneqarput. Aap, nalunngilara qiviarneq sunaasoq, ii ilaannikkut putsumik asserneqartoq. Sunaliina nalunngisara, nalunngilara oqaluutsit tamarmik, kimitsinerannik nakuuneq, oqaatsikka allaat ujartorlugit, nassaariniassallutit qiviarneq. Nunaqarfinni tunitsiveqarneq sammilaassavarput. Februaari qiteqqusimalereersoq aalisariut Uiloq ilaaffigalugu Sarfannguanut ulluinnarlugu tikeraarpunga. Tunitsiviup samminerani piginneqatigiilluni ingerlatsisarneq Hans-Erik Enoksenimut ilanngullugu apeqqutigaara. Nunatsinnimi tunisassiorfeqarnikkut innuttaasut nammineq piginneqatigiillutik ingerlatsisartut ullumikkut amerlajunnaarsimapput. Sisimiut FIS-imi piginneqatigiit sisamaapput. Piginneqatigiillunilu ingerlatsiniaraanni piginneqatigiit patajaatsumik ingerlatsissappata qanoq ingerlasariaqarnersut Hans-Erikamut apeqqutigaara. Piginneqatigiinniaraanni soorunami suleqatigiissinnaasariaqarpoq. Taavalu taassuma saniatigut oqaasissaqartoq ataaseq akisussaasariaqarpoq assigiinngitsunut. Taavalu soorunami piginneqatini taamaat piginneqatiminik tapersersorneqarluni. Taavalu suleqatigiinneq ingerlajuartariaqarami, tamakkua suut aqqusaagassat soorlu aqqusaassagaanni. Hanseeraq aamma isumaqarpoq piginneqatigiinni aqutsisoqarneq pingaaruteqarluinnartoq. Akisussaassusermik soorlu tunineqarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq ila bestyrelsip suliasserpaanga imatut sulissasunga. Taava malitassat taakku malittariaqarput. Taavalu ingerlanermi taakkua tunuliaqutaanissaat, taavalu upperinissaat, taavalu ullut tamaasa malinnaaniarneq qanoq ingerlanermut ila aningaasat tungaatigut taavalu aningaasartuutitigut tassami taakku illugiiaartariaqaramik aningaasaqassuseq eqqarsaatigalugu. Nunaqarfimmi tunitsiveqarnerup nunaqarfiup aalisartuinut innuttaasuinullu aningaasarsiornikkut pingaaruteqarluinnarpoq. 2008-mi saarullinnut tulaanneqartunut 2 millioner koruunit kiisalu aalisakkanut allanut 1 million koruunit Sarfannguani aalisartunut akiliutigineqarput kiisalu nipisat suaat Itillimi tunineqarnerinut 1,5 millioner koruunit Itillimi aalisartunut akiliutigineqarput. Sisimiut FIS-imut pisortaanullu Hanseeraq Enoksenimut qujanaq Sarfannguanut angalaqatigisinnaammatigut. Naggasiutigissavarput Tunumiu nipilersortartoq erinarsortartorlu Aatu Christiansen. Novembarimi kulturip ullui ingerlanneqarmata erinaq ilisimaneqaatigilluakkani CD-liamilu ilaanni saqqummersissimasani appisimaassavaa Arne Heilmann nipilersoqatigalugu.